Ég er fættur uppalinn í Reykjavík, mestuleiti í Fossvoginum en eyddi drjúgum hluta af uppeldistímanum á Framvöllunum í Safamýri, spilaði fótbolta með Fram lengi vel. Ég er giftur Dagbjörgu Sigurðardóttur sem er barn- og unglingageðlæknir, starfar hérna á Landspítalanum og við erum þrjá syni. Sá elsti er lögfræðingur og starfar á skrifstofu rektors Háskóla Íslands. Næst elsti er kandidat í læknisfræði, starfa núna á Landspítalanum og örverpið er ennþá í menntaskóla. Við erum þrjú barnabörn, þrjú frábær barnabörn og hérna pabbi var verkfræðingur og starfaði lengst af hjá Símanum og hérna var svona mikill akademikur og kannski inspireraði mig dálítið í að fara út í þessar rannsóknir sem ég seinna meir farið í. Mamma var húsmóður eins og tískaðist dálítið á þeim árum en ég á líka þrjá bræður og þetta var svona oft dálítið fjörugt heimili. Sko ég byrjaði eins og svo margir 6 ára gamall í Landakotsskóla, var þar í 1 ár og síðan fluttist ég í Fossvoginn og þá fór ég í Breiðagerðisskóla, þar sem ég var í barnaskóla og upp í Réttarholtsskóla. Réttarholtsskóli var á þeim tíma gríðarlega öflugur og skemmtilegur skóli, það var Fossvoginn hafði bara nýbyggst upp og það var gríðarlega mikið af krökkum þarna og mikið af fólki sem að fór sig um til lífið og afrekað ýmislegt bæði í atvinnulífinu og í íþróttum, óbáslega gaman að alast þar upp og síðan fluttist flestir úr Fossvoginn yfir í menntaskólum við Sund sem var þetta alltaf svona hverfis menntaskóli og ég lauk þar stúdentsprófi og fór síðan í læknadeildina og það var kannski eitt atvik öðru fremur á síðasta ári í menntaskóla sem var til þess að ég svona fór að huga að læknisfræðinni og ég hérna var að spila körfubolta, spilaði þá með Ármanni, sneri mig illa á ökla og fór á slysdeildina og þurfti að koma þar við nokkra daga í röð. Og hérna, það var eitthvað við það að vera þar og fylgjast með sem að svona heillaði mig, þannig að ég fór að velta fyrir mér hvort ég ætti að skrá mig í læknisfræði sem ég gerði og hérna, og síðan hef ég eiginlega unnið við eitthvað heilbrigðistengt næstið og slitið. Sko, ef ég þyrfti að velja aftur eftir stúdentspróf og mætti ekki velja læknisfræði, þá hugsa ég að ég myndi velja arkitektur. Ég hef alltaf haft mikinn áhuga á því og það var eitt af því sem kom til greina á þeim tíma sem ég var að velja. Og hérna, en er ég að grúska dálítið í því, ég hef mikinn áhuga á formi og funksjón og hérna þegar ég er á ferðalögum erlendis að þá, þegar það var hægt, þá geri ég mikið að því að skoða svoleið sluti og hérna sá ég hefur eiginlega aldrei farið frá mér. Af þessum áhugamálum mínu þá er kannski ekkert eitt sem ég hef farið á bólakafi en ég er mjög gaman að hreyfa mig. Ég fer mikið í ræktina, ég geng að fjöll, ég fer á skíði, stunda stangveiði, hjóla. Svo hef ég mjög gaman að menningu á listum, ég hef sérstaklega gaman af tónlist, myndlist. Ég les mikið, mjög gaman af áhugaverðum ævisögum, fer mikið í leikhús. Nú, síðan hef ég gaman að fylgjast með fótbolta, fylgja mínum liðum fram og mannjú þó það sé ekki alltaf gott fyrir geðilsuna. Nú, eftir útskrift úr læknadeild 1988 þá fór ég að vinna á Landspítalanum sem kandidat og síðar deildarlæknir og eins og svo margir á þeim tíma þá var ég ekki alveg viss hvað ég ætla að velja, það var svona eitt og annað sem kom til greina en ég heiti tölunum tíma á hjartdeildinni og mér fannst það mjög heillandi. Mér fannst gaman að því hvað starfið þar var dýnamist, það var mikið að gerast, það var svona hlutindir sem það gerast aldrei brátt og ég vann með frábæri fólki þar. Þannig að þegar ég fyrir út í Bandaríkjan í Shennom að þá byrja ég á líflækningum og fljótlega veri ég ákveðin í því að fara í hjartalækningar. Við vorum í Bandaríkjunum í Iowa City í 7 ár. Það var gríðarlega skemmtilegu tími, ofboðslega krefjandi, við vorum bæði í sérnámi og dagarnir voru oft ansi langir. En það var eitthvað við þetta sem var svo gefandi, maður var að byggja upp
þekkingu og annað til framtíðar og þegar ég horfi tilbaka þá man ég eiginlega bara eftir mjög góðum tíma þar. Þetta voru sérstakir tímar í Bandaríkjunum líka, þetta var það voru Clinton árin svo kölluð, mjög áhugavert að vera þar. En Bandaríkin tóku þá ekki þátt í neinum erlendu stríðsextri og efnahagsleg hagsæld var mjög mikil, þannig að þetta voru miklir uppgangstímar. Og hérna, ég fylgist ennþá með því sem er að gerast þar og það hefur verið hálf sorglegt að horfa á Bandaríkin sem svona stórveldi nánast hrynja í beinni útsendingu síðustu mánuði og kannski ár. Sko, ég tók smá útúrdúr árið 2008 þegar ég fór í Háskólanum Reykjavík og fór í mastersnám í stjórnun heilbrigðisþjónustu og lýðheilsu og það kom til þannig að Guðjón heitinn Magnússon, læknir, hann var að setja á stofn nám við Háskólanum Reykjavík sem snerist einmitt um svona að kenna læknum um stjórnun og blandaði lýðheilsun inn í þetta mjög skemmtilega nátt. Ég fór og talaði við hann og hann samfærði mig um að þetta væri akkurat það sem að ég ætti að gera og þetta var alveg frábær tími, þetta var nám með vinnu þar sem að skólinn var aðra hverja helgi, mikil verkefni að vinna á milli og þarna voru mjög margir kollegar og aðrir úr heilbrigðisstéttum og mér veist ég hafa lært alveg óbúslega mikið í þessu námi og hérna þetta voru dálítið breytingatímar, hausti 2008 náttúrulega eiginlega kom þetta efnaðarsrun sem að gjör breytti dálítið sín fólks á einkarekna heilbrigðisþjónustu en ég held að þetta nám hafi gert mér alveg óbúslega gott og ég hef nýtt mjög margt úr því og hérna þetta var mjög góð og dýnamísk kennsla, flesti kennarnir komum frá Columbia Háskóla í New York þar sem að þetta nám er líka kennt og ég er Guðjóni mjög þakkláttur fyrir að hafa hvatt mér svona að fara í þetta því ég held að það sé mjög fínt svona á svona miðjum ferlinum að taka útúrdúr og takast á við nýjar áskonur og læra eitthvað nýtt. Þegar ég flutti heim frá Bandaríkjunum hausti 1999 þá fór ég að starfa á Landspítalanum og byrjaði sem sérfræðingur á hjartdeildinni og hérna þá var margt öðruvísi á Landspítalanum heldur en í Bandaríkjunum þar sem ég hafði unnið í 7 ára þá fannst mér óbúslega gaman að koma heim. Það vinnur alveg gríðarlega öflugt fólk á Landspítalanum, ég veist mannauðurinn vera frábærðar og klárlega helsti kostur spítalans. En síðan hef ég verið í svona ýmsum stjórnunstöðum, ég var fljótlega yfirlæknir á bráðamóttökunum í Hringbraut, síðar yfirlæknir á hjartagáttinni, tók hérna tæft ár sem framkvæmdastjóri líflækningasviðs sem var gríðarlega hérna áhugaverður og lærdómsríkur tími. Og svo hef ég verið síðustu 6 árin yfirlæknir á hjartadeildinni. Og við höfum náð að byggja upp ansi öfluga deild. Við höfum lagt mikið upp úr því að byggja upp sterka og öfluga liðsheild á hjartadeildinni. Og við höfum verið mjög heppin að það er ásókn í að koma til vinnu hjá okkur og það eru auðvitað viss lúxus vandamál. Og það er náttúrulega ekki alltaf auðvelt að halda svona mörgum öflugum starfsmönnum ánægðum en við leggjum mikið upp úr því að starfsumhverfi sé gott, góð vinnuaðstaða, við séum vel tækin búin og að liðsheildin sé sterk. Við höfum líka reynt að stilla þessu upp þannig að okkar starfsfólk geti svona einbeitt sér að því sem að því þykja áhugaverðast en þó þannig að svona þarfir þörfum heildarinnar sé sinnt. Við fórum í það fyrir tæpum 2 árum að endurnýja alla hjartadeildina eins og hún lagði sig og það var gríðarlega mikið verkefni. Deildina voru nánast gerðar fokældar en árangurinn af því er mjög góður. Við erum óbúslega ánægð með það aðstöðu sem við höfum. Deildin lítur glæsilega út og hérna þar var auðvitað hugsa fyrir hverju smáatriði og við Bylgja kennisteig deildarstjóri vorum svo heppin að hafa með okkur í því verkefni Egil Jóhannesson sem að lengi hefur gengið undir nafnum Egil Smiður og hans framlagi því hefur verið algjörlega frábært og stórkostlegt að vinna með Agli og Bylgju að þessu verkefni og ég held að það sýni sig í afrakstrinum. Það er alveg skemmtilegt að verkefnin á hjartadeildinni eru
gríðarlega fjölbreytt og hverjum degi eru í raun nýjar áskoranir sem að við leysum flestar með sameiginlegu átaki. Og ég held að frá því að ég byrja á hjartdeildinni rétt fyrir aldamóta það hefur af hjartalækningar þróast talsett mikið. Það er áframhaldin tækni þróun en það sem er að gerast núna er að flest þessi tækni inngrip sem við gerum, flóknar hjartaþræðingar og kransæðavíkanir, brennsluaðgerðir, jafnvel skipti á hjartalokum með þræðingartækni, þetta er gert á þess að sjúklingar leggist inn á deildina eða þeir séu bara eina nótt. Flestir koma á dagdeild eða göngudeild og það eru bara þeir sem eru veikastir í raun sem leggjast inn á deildina. Og 90% af þeim sem leggjast inn hjá okkur eru í raun bráðeinlagnir. Þannig að þetta er heilmikil breyting frá því sem áður var. Þessi tækni inngrip eru orðin það þróuð að það þurfi ekki að leggja fólk inn og við verðum vör við það að fólk eru oft aldrei hissa á því. En það er ekki alltaf gott að leggjast inn á spítala. Það er oft gott ef að hægt er að klára inngripið og fólk fari heim að nokkrum tímum liðnum. Og það er auðvitað þannig á spítulum að þar liggur veikt fólk með ýmiss konar vandamál og þar eru, geta verið hættur á því að fólk beri jafnvel vissan skaða af. Það eru hætta á sýkingum inn á spítala, það er auðvitað hætta á því að hlutir gangi ekki upp eins og við viljum. Þannig að við viljum í raun hafa þannig að flesti sem að geta fari heim og fái sína meðferð þar en það sé aðeins þeir veikustu sem að komi til okkur og liggi inni. Ég hef haft mikinn áhuga á hvernig ég geti nýtt okkur nýjungar í tækniþróun í hjartalækningum og ég er eiginlega á þeirri skoðun að við séum í raun á barmi nýrra tæknibildingar í læknisfræði og þá ég annars vegar kannski við þessa snjalltækni sem að ég held að muni hafa mikil áhrif á hvernig við eigum samskipti við okkar skjólstæðinga og þá á ég við að þetta býður upp á möguleika á fjarvöktun einstaklinga, þetta býður upp á nýja möguleika á því að verið samskiptum hvað varðar fræðsluefni, kvatning og annað þessáttar og við getum gert miklu betur held ég með öflugri snjalltækni heldur en að vera að fá fólk til okkar á göngu til kannski að nokkra mánuða fresti. Og svo sé ég fyrir mér fullt af rannsóknarmöguleikum í þessari tækni líka því það eru margir einstaklingar í dag að safna gríðarlega miklu magni af upplýsingum um sjálfan sig, alls konar heilsufarslegar upplýsingar, púls og öndunartíðni, hreyfi og svefnmynstur og svo framvegis og framvegis og það væri gríðarlega áhugavert að það væri hægt að fá fólk þess að deila þessum upplýsingum með okkur. Á þannig hátt náttúrulega að það var ekki persónugreinanlegt en ég held að það yrði rýnt í svona gögn á skipulegan hátt að þá myndi þetta segja mjög áhuga að vera sög. Við höfum líka verið að nýta okkur erða upplýsingar meira og meira í klíniski læknisfræði og ég sé fyrir mér að við munum halda áfram að gera það í meira og meira magni á næstu árum. Og mínar rannsóknir hafa auðvitað snúist heilmikið erðafræði hjartsláttruflana. Ég hef unnið mínar rannsóknir í góðu samstarfi við Íslenska erfðagreiningu sem er að mínu mati fremsta mannerfræðistofnun í heimi og ég er í raun ekki vissum að Íslendingar almennt gerir sér grein fyrir því hvað það er unnin framúskarandi vísindavinna þar inn að vekja. En við höfum verið að skoða mestu leiti erfðafræði hjartsláttruflana og okkar rannsóknir þær hafa í raun snúast að mestu leiti gáttatif sem er sjúkdómur sem ég hef haft mikinn áhuga á. Og niðurstöðurnar hafa í raun valdið svona ströngförfum í grunnskilningi okkar á þeim sjúkdómi og ég held að það muni leiða til breyttara nálgunar bæði áhættumati og jafnvel í lyfjaþróun á næstu árum. Ég held að við Íslendingar séum að mörgulegu hefnir að við búum við gott heilbrigðiskerfi og það er mjög margt í heilbrigðiskerfinu sem virkar vel en auðvitað er ýmislegt sem hægt er að bæta og ég held að það sem að er gert vel eru einingar sem hafa svona þróastaldið stundum svona fyrir tilstilli eldhuga og það sem vantar kannski að mínum að þetta er svona betri samstilling, það þarf svona hugað betri samstarfi milli þessara eininga sem eru kannski
líkileiningarnar, Landspítalinn, Heilsugæslan, Læknastofur út í bæ, hjúkrunarheimili, margt af því sem er gert þar er mjög gott, en ég held að þessi gríðarlega sókn að tækifæri í að efla samstarfið, efla skipulagið og ég tel að sko með öflugra skipulagi að þá getum við líka nýtt fjármunina aðeins betur en við gerum. Að vera læknir er í raun besta starf sem ég get hugsað mér, mjög lifandi starf og gefandi og ofboðslega fjölbreytt. En því fylgja þetta ákveðnar áskoranir og heilmikil ábyrgð. Og ég held að það sé alveg ótt að segja að stundum fylgi því vonbrigði ef að hlutinni gangi ekki upp eða maður getur ekki gert nóg. Ég tel að það að stunda læknistarfið í fullu starfi og vísta vinnu með fari mjög vel saman. Oft er að þannig að hugmyndir að rannsóknarverkefnum komið með eftir að hafa talað við sjúklinga og akkurat það að rannsaka erðafræði gáttatífs, það er hugmynd sem kveiknaði þegar ég var að sjá mikið á sjúklingum á göngu deild og tók stundum eftir því að þeir sem höfðu gáttatíf og höfðu greinst frekar ungir, voru þá mikið með mjög erfiðan sjúkdóm, þeir voru tengdir, ættartengslum og hérna, þá fór ég að velta fyrir mig hvort að það væru erðaþættir sem að einhver leiti byggja að baki gáttatífi. Og það hefur heldur betur komið í ljós í þessum rannsóknum okkar með íslenska erðagreiningu. Þannig að það er mjög gott dæmi um hvernig þú getur séð hluti í klíninginni sem að geta síðan reynst uppspretta mjög góðra rannsóknarverkana. Og svo náttúrulega líka mjög mikilvægt að vera í þeirri stöðu að geta nýtt niðurstöðu rannsóknar til þess að bæta með þeirra sjúklinga og kannski gefa tilbaka ef svo má orðið komast. Og heilbrigðiskerfið er í eðli sínu mjög stórt og flókið og ég held að sé greiðlega mikilvægt að við reynum að átta okkur á því þegar við förum út í að reyna velta fyrir okkur hvernig við getum bæta, hvernig heilbrigðiskerfið við viljum í raun að hafa. Viljum við hafa kerfið sem að leggur höfuð áherslu að meðhöndla svona grunnvandamál, efla forvarnir og þess áttar þar sem að heilsugæslan er í grunni, spítalinn leggur höfðu áslu þá að sinna bráðaþjónustu en öll sérhæð og kannski flókin þjónusta er kannski veitt í samvinnu við sjúkrahús erlendis eða viljum við veita góða alhliða þjónustu þar sem að við gerum flest sérhæð verkefna heima og ég hygg að flestir Íslendingar hafi áhuga því að hér sé öflugt alhliða heilbrigðiskerfi þar sem að við veitum góða grunn þjónustu en getum líka veitt sérhæða þjónustu inn á sjúkrahúsinu. En það skiptir dálítið miklu máli þegar við erum að reyna ákvarða hvað viljum við setja mikið fjármagn í heilbrigðisþjónustu að við séum með á hreinu hvers konar kerfi við viljum búa við vegna þess að öflugt heilbrigðiskerfi sem að veitir öfluga sérhæða þjónustu, það kostar talsvert fjármagn. Og það er eitthvað sem ég held að við þurfum að gera okkur grein fyrir og þetta, það þarf að taka þetta samtal.